Must I go an empty-handed thus, my dear Redeemer meet? Not one day of service give in laying the trophy at his feet. Must I go an empty-handed? Must I meet my Savior so? Not one soul with which to greet him. Must I empty-handed go? Not at death I shrink or falter, for my Savior saves me now. But to meet him empty-handed, thought of that now clouds my brow. Must I go an empty-handed? Must I meet my Savior so? Not one soul with which to greet him. Must I empty-handed go? All the years in singing wasted, could I but recall them now, I would give them to my Savior, to his will I gladly bow. Must I go an empty-handed? Must I meet my Savior so? Not one soul with which to greet him. Must I empty-handed go? O ye saints, arouse the earnest, up and work while yet 'tis day. Ere the night of death o'ertake thee, strive for souls while still you may. Must I go an empty-handed? Must I meet my Savior so? Not one soul with which to greet him. Must I empty-handed go? To matou Tama e agaalofa o lo o i le lagi, Tama ua matou omai i ou luma i lenei itulā. Matou te faafetai i lau tausiga ma lau puipuiga ia i matou i nei tausaga e tele. Matou te faafetai i lau afio ona o lou faatasi mai i matou i lenei foi itu o lenei lalolagi, i le Pasefika i Saute. Matou te faafetai i lau afio i le autalavou ua mafai ona matou faatasi mai i le polokalame a le autalavou a le Iuni Misiona a le Pasefika i Saute. Tama tau ina ia faatasi mai i matou o matou faagasolo lenei polokalame i lenei itula afiafi. Tau ina ia faatasi mai ma ia fesoasoani ia i matou, ma ia aumaia ia i matou lou Agaga Paia. Le Alii ia ia e faamagalo ia i matou taitoatasi, ma faamama mai ia i matou e ala i le toto taua o lo matou Faaola o Iesu. Ia e faatasi mai i matou ma auina mai lou Agaga ina ia matou taliaina lau upu, ona o Iesu o matou tatalo atu ai. Amene. O te ofo alofa atu ia te outou uma mai i le field faamisiona lenei i le itu i Matu o Papua New Guinea i le polokalame le autalavou i le Pasefika i Saute. I lenei polokalame le autalavou i luga o upega tafailagi, feau mo i tatou i lenei itula afiafi o faaautuina o le Tusi Paia a lou tuaoi. Ma o le tatou mau autū o le a maua mai lea i le Tusi a 2 Korinito, mataupu e 2, a o lona fuaiupu e 16. 2 Korinito mataupu e 2, a o lona fuaiupu e 16. O le manogi o le oti, e oo ai le oti i nisi, A o le manogi o le ola, e oo ai le ola i nisi. A o ai na te lavatia ia mea? I le mau e pei ona tatou faitauina i le tusi a 2 Korinito mataupu e 2 fuaiupu 16, o le manogi o le oti e oo mai ai le oti i nisi, a o le manogi o le ola e oo ai le ola i nisi. O lona uiga o a tatou aafiaga e mafai ona oo atu i nisi e ala i a tatou upu, o mafaufauga, atoa ai ma tatou amioga. O aafiaga po o le unaiga, e valu ona uiga o lo o i ai i le lomi fefiloi faa-Peretania. Ma o le uiga muamua, o se malosiaga e oo i se tagata po o ni mea e tutupu. Le uiga lona ono, o le faia lea o ni galuega faamaneta, faaseina ai mafaufauga, atoa ai ma le sepelaina mai o mea i le mafaufau. Pe a tatou saili i le lomi fefiloi faa-Peretania ua tatou masani ai, e ono ni uiga o lo o i ai. Tatou te maua lona faataitaiga muamua lenei i le tusi a 2 le Samuelu, mataupu 15 a o lona fuaiupu e 6. O le a tatou faitauina mai i le 2 le Samuelu, mataupu 15 a o lona fuaiupu e 6. Ua faapena ona fai a Apisaloma iā Isaraelu uma, na o ane i le faamasinoga a le tupu, ona faaliliu lea ia te ia e Apisaloma loto o tagata o Isaraelu. E pei ona taua i le suā faitau lenei, faaliliuina pe gaoia e Apisaloma loto o tagata Isaraelu. O le a le mea sa faia e Apisaloma? A o ai foi Apisaloma? Tatou silafia mai loa o Apisaloma o le atalii o Tavita. O le a tatou faitauina mai i le tusi a Samuelu, le 2 Samuelu mataupu 15, fuaiupu e 2 e oo i le fuaiupu e 6. Ua tatou faitau, ua usuusu Apisaloma ma tu i le tasi ituala o le faitotoa. Ai se tasi ua sau ma lana finauga i le tupu e faamasino ai. Ona valaau lea o Apisaloma ia te ia ua faapea atu, Mai le fea nuu ea oe? Ona tali mai ai lea o ia, Mai le tasi ituaiga o Isaraelu na sau ai lau auauna. Ona fai mai lea o Apisaloma ia te ia, Faauta, ua lelei au mea ma ua tonu, ae leai se tasi ua tofia e le tupu e faalogologo ia te oe. Ua fai ane foi Apisaloma, Ta fia fai ma faamasino o le nuu, ina ia o mai ia te au tagata e taitoatasi uma ua i ai se finauga po o se faamasinoga, ona ou faamasino tonu ai lea ia te ia. A faalatalata mai se tasi e ifo ia te ia, ona tuu atu lea e ia o lona lima, ma tago atu ia te ia, ma sogi ia te ia. Ua faapena foi ona fai e Apisaloma iā Isaraelu uma, na o ane i le faamasinoga a le tupu, ona faaliliu lea ia te ia e Apisaloma loto o tagata o Isaraelu. Ua tatou vaavaai i ai i le faataitaiga lenei o le faaseseina o le mafaufau po o le tau faasee e faapei ona faia e Apisaloma i tagata Isaraelu. Ou te manao ina ia toe aumai oe i le uiga muamua sa ou tuuina atu, pei ona tatou maua i le lomi fefiloi e masani ai tatou i le gagana faa-Peretania. O le uiga lea o le malosiaga po o le aafiaga e mafai ona uunaina ai se mea. Le autalavou Pele, o le mamalu po o le pupula o le isi agelu o lo o i ai i le Faaaliga Mataupu 18. O le faaaliga lea e faatatau i le amio a Keriso. O lana lea amiotonu. O aafiaga uma tatou te maua mai iā Keriso e aafia atu ai foi le lalolagi, e pau lea o le mea tatou te mafai ona maua mai iā Keriso. O lona uiga e tatau ona tatou taliaina Keriso o le autalavou, aemaise i tatou uma e tatau ona tatou taliaina Keriso e oo i a tatou fanau, o tatou matua, o uso ma tuafafine, aemaise i tatou uma lava. Ma e tatau ona tatou taliaina Keriso i o tatou loto, ona mafai ai lea ona avea o tatou aafiaga ma vaega e faasoaina atu ai le upu moni. Pe a tatou faitau i le Tusi a Kalatia mataupu e 3 o lona fuaiupu muamua. O le Kalatia e 3 o lona fuaiupu muamua e mafai ona tuuina mai faatusaina iā i tatou. Afai tatou te le ola ai i upu uma e tulei mai i le fofoga o le Atua. Kalatia e 3 a o lona fuaiupu muamua, a tatou faitauina, Kalatia valelē ae, o ai ea na ia pelogia outou ina ia le anaana outou i le upu moni, ua tusia ia te outou i o outou lava luma, o Iesu Keriso ua faasatauroina. Na tusia e Paulo lona tusi i tagata Kalatia, ma apoapoai ia i latou ma fautuaina ai i latou. E i se mea o loo pelogia ma faaseeina ai i latou. Ona sa le mafai ona latou ola atu e tusa ai ma le tapulaa, e pei ona faailoa mai e le Atua i lana afioga. Afai tatou te le mafai ona ola ai i upu uma e pei ona faailoa mai le Afioga Paia a le Atua, o le a faigofie loa ona saisaitia i tatou i se pelaga o faiga a le tiapolo. Ona ia fautuaina lea o i tatou e tatou te faia mea leaga. Pe afai e le afio Keriso i totonu ia i tatou, ma le i ai foi ana afioga i totonu o tatou loto, o le a mafai ai loa ona tatou ola i le olaga e fai faamanetaina ia po o le faaseseina ma faaseeina o tatou aiga. Ma e faapena foi ona tatou faia i totonu o le Ekalesia e ala i le faia o tatou galuega. Ou te fia faitauina ia se siitaga mai le Agaga o Valoaga, mai le tusi lea o le Adventist Home i le itulau 15 o le parakalafa lona lua. O le faasausili po o le faaitiitia o mea e fai i le lumanai o Malo, o le a fuafuaina e ala i faiga ma amioga mamā a le autalavou o loo tuputupu ae ma siomia ai i tatou. E pei ona aoaoina le autalavou, e pei ona manuina foi o latou uiga a o laiti i masaniga mamā, loto pulea ma le lē gaoiā. O le a faapena foi ona latou uunaia ia tagata. Ae afai e tuua i latou e lē faamalamalamaina ma lē puleaina, ma tuuina atu ia i latou le taunuuga o le olaga soona fai, o le lē lava o le manao o le tuuinanau i le ai, ma tuuinanauga o le tino, o le a faapena foi la ona uunaia i le faamamanuina o tagata i le lumanai. Le autalavou pele, o loo i ai se galuega tele mo i tatou ina ia tatou faia mo le Alii. Afai tatou te lē aoaoina lelei la tatou amio pulea ina ia maua le tapulaa sili e manaomia e le Atua, o lona uiga o tatou aafiaga, o a tatou taleni, o a tatou upu ma o tatou amioga, o le a taitaiseseina ai tagata mai totonu o le Ekalesia, mai totonu o tatou aiga, o tagata lautele, o aoaoga, po o fea lava mea tatou te agai i ai, i o tatou tiute i aso taitasi. O le a tatou taitaiseseina tagata e faapei o Absaloma, ina ia gaoia ia loto o tagata. E ala ia tatou aafiaga, o le a tatou aumai ai tagata i le Atua, po o le aumaia foi ma le taitaieseina o tagata mai i le Atua. O loo i ai foi le faataitaiga lenei i tagata tetee i taimi o Noa. E mafai ona tatou faitau i ai i le Tusi Kenese mataupu e 6 o lona fuaiupu e 5. O le a tatou faitauina o loo fai mai, ua silafia e Ieova ua leaga tele lava tagata i le lalolagi, o manatu uma ua mafaufau ifo ai i o latou loto, ua na ona leaga ia i aso uma lava. E pei ona tatou iloa le fuafuaga a le Atua ina ia soloiesea ai tagata sa i luga o le fogaeleele i le lalolagi tuai. Ona o manatunatuga ma mafaufauga uma i o latou loto ua na o leaga lea i aso uma lava. O mea latou te faia ma mea latou te tautatala ai, ua aafia ai le toatele o tagata i nā taimi. Ma o le agasala na tuputupu pea lava pea seia oo ina faaumatia e le Atua nei tagata. Ae se i vaganā ai Noa ma lona aiga, o Noa o le tagata amiotonu i silafaga a le Atua auā na ola o ia i afioga uma a le Atua. Pe a tatou toe foi i le tatou autū o le Tusi Paia a lou tuaoi. Se i ou fesili atu ia te oe, o ai lou tuaoi? A o ai foi lou tuaoi? Ou te manatu e faamanatu ia te oe le tala e faatatau i le Samaria agalelei. Tatou te maua le tala lea i le Tusi a Luka mataupu e 10, a o lona fuaiupu e 29. Mai ona e faitaua le tala lea mai le fuaiupu e 30, seia faagata mai le fuaiupu e 37. O loo aumai ai se faataitaiga e le Atua mo i tatou, aemaise i tatou o loo i ai i taimi mulimuli o le Atua. Luka mataupu e 10 o lona fuaiupu e 29. A ua faafia amiotonu o ia ua fai mai ia Iesu, O ai foi le tagata ma te tuaoi? Ona tali atu ai lea o Iesu ua faapea atu, O le tasi tagata na alu ifo mai Ierusalema i Ieriko, ma ua maua o ia e tagata faumea, ua latou fetooeseina ona ofu ma fasi ia te ia. Ua latou o, ua tuua ia, ua tali oti. Ua soona alu ifo le tasi faitaulaga i lea ala, ua iloa atu ia te ia, ona ui ane lea o ia i le tasi ituala. Ua faapea foi le sa Levi, ua oo i lea mea, ua alu ane ma matamata ai, ona ui ane foi lea o ia i le tasi ituala. A o le tasi Samaria ua alu lana malaga, ua oo atu i le mea o i ai o ia. Ua iloa o ia ona mutimutivale lea o lona alofa. Ua alu atu ma nonoa i ona manua, ua liligi foi i ai le suauu ma le uaina. Ua faatietie ia te ia i lana lava manu, ma taitai ia te ia i le fale e tali ai malo ma tausi ia te ia. O le taeao, o le a alu ia, ona tō ae lea o tenari e lua ua avatu i le matai e ona le fale. Ua fai atu ia te ia, Ina e tausi ia ia te ia, ai se mea e te toe faatau ai, te taui atu ia te oe pe a ou toe sau. Pe ni a fa te oe, o ai so latou nei o le toatolu ua fai ma tagata la te tuaoi ma le na maua e tagata faomea. Ua fai mai ia, O le na alofa atu ia te ia, ona faapea atu ai lea o Iesu ia te ia, Ina alu ia ma ia e faapea ona fai. Tatou vaavaai i le faataitaiga na tuuina mai e Iesu e faatatau i lenei tagata mauoa talavou. Tatou tuaoi o i latou nei po o latou uma o e tatou te masani i ai ma i latou tatou te lē masani i ai. Pe a tatou tilotilo i le tatou mau autū i le tusi e 2 o le Korinito mataupu e 2 a o lona fuaiupu e 16. E tatau ona tatou faitauina mai i le fuaiupu e 14 ma le 15. 2 o le Korinito o lona mataupu e 2 a o lona fuaiupu e 14 seia oo i le fuaiupu e 17. Ua faafetai i le Atua o le ua matou manumalo ai pea lava ona o Keriso, o le ua matou faaali atu ai foi i nuu uma le manogi o le mataupu ia te ia. Auā o le nanamu i matou iā Keriso i le Atua, i e o faaolaina atoa ma e o malaia. O le manogi o le oti e oo i le oti i nisi, a o le manogi o le ola e oo i le ola i nisi. Po o ai foi se tusa ma nei mea. Auā o i matou nei e lē pei o le toatele o e faafilogia i le Afioga a le Atua, a ua matou tautalatala atu mai le loto lelei, mai le Atua foi, o i luma o le Atua o i matou ua iā Keriso. Na faamanino atili atu e Paulo i tagata Korinito i latou e mafai ona avea i latou ma manogi lelei a le Atua, manogi o le oti e oti ai nisi, ma le manogi o le ola ina ia faaolaina ai nisi. O lona uiga o tatou upu, o tatou lavalava, o tatou mafaufauga, o tatou tautalaga, o tatou amio pulea, o mea uma nei e maua ai i aafiaga, o ni aafiaga malolosi lava. Ina ia aafia ai o tatou aiga, faapea foi i le ekalesia, ae le gata i lea o tagata lautele, po o fea lava le mea e te nofo ai. E tatau ona tatou malaga faatasi ma Keriso. E tatau ona i ai Keriso i o tatou autafa i taimi uma. A o nei aafiaga lelei e mafai ona tatou faaaafia atu ai le lalolagi i nei aafiaga. I le tusi a 2 Korinito mataupu e 2 fuaiupu e 14 e oo i le fuaiupu e 17, e tasi le upu o lo o taua tele o lo o aumai ai i i, o le upu lea o le nanamu, po o le manogi. O le uiga o le upu nanamu po o le manogi i le lomi fefiloi, e lima uiga o lo o maua mai ai. O le uiga muamua o le tofo, po o le lagona lea e maua pe a tuuina se mea i lou gutu po o lou fofoga. O le faataitaiga o le vanila ia po o le tipolo. Mo le faamalieina o le tatou tofo, ia po o le faafiafiaina foi o le tatou tofo. Lona tolu, o le tuuina atu lea o le tofo i se mea, po o le tuuina atu lea o se manogi lelei i se mea. O le tuu atu lea o fagu manogi, ia po o le masima po o le suka foi e tuuina atu i le supo. I le tusi a Mataia mataupu e 5 fuaiupu e 13, Mataia e 5 fuaiupu e 13, ua tauina mai e Keriso ia i tatou, o outou o le masima o le lalolagi outou, ae afai e magalo le masima, pe se a se mea e faamai ai, e leai se mea e toe aoga ai, na ona lafoina i fafo ma solia e tagata. E masani ona tatou tuuina le masima i a tatou meaai ina ia lelei lona tofo. Ou te mautinoa e masani uma ai tatou ma ua tatou iloaina e mafai ona tatou faaaogaina mo le tatou tofo. Afai e leai se tofo o le masima, o lona uiga e lelei mo le leai o se mea. Fai mai le Tusi Paia o le a lafoina i fafo ma solia e vae. O lona uiga o le a le tatou masima? O le tatou masima o le alofa tunoa lea o le Atua, o lana amiotonu. E pau lea o le mea e tatau ona tatou manaomia. O lona uiga e tatau ona i ai Keriso i totonu ia i tatou, e tatau ona i ai lana amiotonu ia i tatou, ina ia mafai ona avea lana amiotonu ma tatou amiotonu. Auā o Keriso, o ia o le lā o le amiotonu, o lo o taua i le Tusi Paia. Ma o lo o finagalo o ia ina ia avea i tatou ma malamalama i le lalolagi. Le gata i lea, o lo o finagalo ia i tatou ina ia avea i tatou ma masima o le lalolagi. O le mea lea e tatau ai ona avea i tatou o nanamu po o le manogi a le Atua. Ou te lagona o le a tatou faaiu i le olega, Tusi a Efeso mataupu e 5 o lona fuaiupu e 2. Ou te olega atu ia i tatou taitoatasi, aemaise le autalavou pele, e gata i lea o uso ma tuafafine o lo o i ai uma i le Pasefika, ina ia o tatou vaavaai atu ia Keriso, ia o tatou talitonu ia te ia, ia i ai ia te ia lo tatou faatuatuaga, ia tatou savavali i le alofa, faapei ona alofa foi o Keriso ia i tatou ma foaina mai o lona soifua mo i tatou, e avea ma taulaga ola i le Atua. Ia mafai ona avea o se taulaga manogi lelei. I le tusi a Efeso mataupu e 5 o lona fuaiupu e 2, ma ia savavali i le alofa, faapei o Keriso foi na ia alofa mai ia i tatou, ma ua foai mai foi e ia ia te ia e sui ai i tatou, o le taulaga ma le togiola i le Atua, o le mea manogi lea. Na ofoina mai e Keriso ia lava mo i tatou, na ia maliu mo i tatou, na maliu o ia mo i tatou i luga o le satauro. O se taulaga na faia ma le loto i ai, auā i le amataga sa ofoina o ia i le Tamā ina ia aumaia lona soifua mo i tatou. Faatolu ona afio atu o ia i le Tamā. Peitai e le i finagalo le Atua ina ia maliu lona alo mo i tatou. Na ia silafia ua tuuina e lona alo ia lona soifua i se tulaga lamatia. Peitai o le aiga Atua sa sili lo latou alolofa i le aiga tagata. Tusi a Ioane mataupu e 3 fuaiupu 16. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ma ia auina mai ai lona Atalii pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua, a ia te ia le ola e faavavau. Le faapea ua le alofa le Atua le Tama ia i tatou, ae peitai o se lagona tigā tele ma le matuitui le tuuina mai o lona alo ina ia maliu mo i tatou. O le a se mea tatou te faia o oe ma au i le Atua le Tama ma le Alo o Iesu Keriso, auā na faataulaga ofoina lo latou alofa mo i tatou. O le Tamā, na alofa mai o ia ia i tatou e ala i le foaina mai o lona alo pele o Iesu Keriso. Ma i le tatou tusi faitau mulimuli lea i le Efeso e 5 o lona fuaiupu e 2, o le taulaga ma le togiola i le Atua o le mea manogi lea. Aumai e Keriso mea uma mo i tatou. Ae afai tatou te taliaina Keriso, Avea ma o tatou faaola, e avea ma mea numera tasi i o tatou olaga. O le a avea o se mea manogi lea i luma o le Atua. A o mea uma tatou te savavali ai, o mea uma tatou te tautala ai, o mea uma tatou te mafaufau i ai, o mea uma tatou te oofu ai, e avea ma aafiaga lelei i le lalolagi. E aafia ai tagata o le ekalesia, e aafia ai i le aoga, e aafia ai i so o se mea lava tatou te i ai, ma tatou te fai ai ia mea uma i tagata uma tatou te fesootai ai. Ma aua ne i galo ia te oe, o oe ma au, o i tatou o le Tusi Paia a o tatou tuaoi. Ona o le suafa o Iesu. Amen. Amen.